Maluk haree-na'in GMN TV no rona-na'in Rádiu Nasionál FM, ba Kristu hadomi. Ba dala ida-ne'e, ha'u hakarak atu konvida maluk sira hotu atu ita haree uitoan, reflete uitoan, hamutuk kona-ba tempu Páskua. Tempu Páskua nu'udar tempu atu hasoru malu ho Jesus be moris hi'as. Maluk sira, iha diferensa entre Jesus ida ne'ebé seidauk mate no moris hi'as no ida ne'ebé mate liu tiha hafoin moris hi'as. Maluk sira, wainhira Jesus sei moris hamutuk ho eskolante sira, Jesus ho eskolante sira harii família ida. Ita dehan família ida-ne'e maka igreja. Família ida-ne'e, saida mak halibur sira hamutuk? La'ós han hemu. Maibé Jesus ninia lian, Maromak nia lian. Lian lalehan ninian. Lian ida-ne'e, lian ida ne'ebé halibur. Halibur klamar sira hamutuk. Lian ida-ne'e sustenta sira. Lian ida-ne'e halo sira sente vida ida ne'ebé iha naroman, iha motivasaun, vida ida ne'ebé iha temperu rasik, iha nia gostu rasik, vida ne'ebé diferente hosi vida baibain. Tanba ne'e, Jesus nia prezensa ida ne'ebé halo sira sente diferente, Jesus ida-ne'e mate. I wainhira Jesus moris fila fali, ita hatene iha primeiru domingu de resurreisaun, ou domingu resurreisaun, Jesus mosu primeiru ba eskolante sira, maibé Maria Madalena, feto ida ne'ebé nunka hakmatek, hanoin tebetebes Jesus, hadomi tebetebes Jesus, i nia maske feto, maibé nia bá buka Jesus, iha Jesus nia rate. Dadeer-saan nakukun dehan katak loron uluk semana nian, nia halai bá buka Jesus iha rate. Maibé nia bá, nia hanesan feto. Ne'ebé mak judeu sira, rate la'ós hanesan ita Timor. Fatuk kuak ne'ebé lori Jesus nia isin bá latan hela. Taka tiha, duir tiha fatuk ne'e ba fatuk kuak. Ne'ebé Maria Madalena bá. Nia bá haree katak fatuk kuak mamuk, Jesus nia isin la iha. Ne'ebé nia sente hanoin, nia sente, epa, sira-ne'e oho tiha ona Jesus mate tiha ona, agora na'ok tan Jesus nia isin, la hatene tau iha ne'ebé. Ne'ebé primeiru domingu nian mak ida-ne'e. Maibé ikus mai, Jesus hasee nia, temi nia naran, Maria, nia hakfodak. Hafoin tuir fali mai segundu domingu, ita rona, apóstolu sira ta'uk iha uma laran, Jesus mosu tan ba sira, dehan hakmatek, labele ta'uk. Hala'o imi-nia misaun. Aman Maromak haruka ha'u mai, agora ha'u haruka imi bá hala'o misaun. Labele husik imi-nia an mamuk, tenke halo buat ruma. Se imi hatene katak ha'u moris hi'as, imi tenke halo buat ruma hodi preenxe moris hi'as ida-ne'e. Atu ha'u ninia moris hi'as ne'e sai razaun ba imi-nia misaun. Hafoin tuir fali mai terseiru domingu, eskolante na'in-rua la'o ba knua ida naran Emaús. Iha dalan, Jesus mosu tan bá ko'alia ho sira, konta fila fali kona-ba eskritura. Maibé sira, kuandu Jesus ko'alia sira-nia sente, ai pá, buat ne'e importante. Sente dehan manas tiha, kona tiha. Maibé sira la fiar katak ne'e Jesus, tanba sira-nia laran sei hanoin Jesus ne'e mate ona. Hafoin kuartu domingu, domingu do Bom Pastor, Jesus aprezenta nia an hanesan bibi-atan di'ak, maibé la'ós bibi-atan di'ak de'it. Bibi nia na'in, tanba nia Maromak. Kintu domingu, Jesus ko'alia kona-ba imi laran keta susar, fiar iha Maromak, fiar mós iha ha'u. Ida-ne'e liafuan iha Evanjellu Mateus kapítulu ikus, molok Jesus sa'e ba lalehan. Hafoin ida seluk, Jesus hanorin eskolante sira kona-ba ukun-fuan domin nian. Imi hadomi malu, hanesan ha'u hadomi imi. Hafoin domingu hitu tempu Páskua ninian, solenidade Asensaun Na'i nian no Kristu sa'e ba lalehan. Jesus dehan, kbiit tomak lalehan ho rai nian fó tiha ona mai ha'u. Kbiit ida-ne'e agora ha'u fó ba imi. Imi la'o ba mundu tomak, hanorin ema hotu-hotu sarani sira, hodi fiar iha Na'i Maromak Padre, Maromak Filho, Maromak Espíritu Santu. Keta haluha. Fó laran metin ba ema hotu-hotu. Fó hanoin ba ema hotu-hotu. Ha'u la husik imi mesak. Ha'u sei hamutuk nafatin ho imi tempu ba tempu, to'o tempu ida ne'ebé ha'u sei fila hikas mai. Maluk sira, tanba ne'e tempu Páskua iha semana, ou domingu hitu tutuir malu. Durante domingu hitu tutuir malu ne'e, maluk sira, Jesus moris fila fali. I Jesus mosu ba eskolante sira ho maneira ne'ebé diferente. To'o sira balu ne'ebé maka amigu tebetebes ho Jesus, Jesus nia ko'alia, Jesus nia iis mós sira horon. Maibé to'o tempu ne'ebé Jesus moris hi'as, sira la hatene tuir katak ne'e Jesus. Ne'e katak Jesus moris hi'as atu konvive ho ita. Jesus moris hi'as atu hasoru malu ho ita ida-idak iha ita-nia dalan moris ninian. Jesus la husik ita mesak. Tanba ne'e durante tempu Páskua, mai ita hanoin fila fali. Jesus ne'ebé moris hi'as, nia la marka distánsia ho ita. Nia hamutuk ho ita, nia akompaña ita, nia hamaluk ita. Tanba ne'e, iha ita-nia situasaun saida de'it, hanoin ba katak Jesus ne'ebé moris hi'as, nia moris hi'as atu hamaluk ita. Nia moris hi'as atu hamutuk nafatin ho ita. Tanba ita mak ninia kreda, ita mak ninia eskolante sira, nia moris hi'as tanba ita. I wainhira nia moris hi'as, nia bele hasoru malu ho eskolante sira iha dalan ba Emaús. Bele hasoru malu ho eskolante sira iha uma laran wainhira sira ta'uk. Bele hasoru malu ho sira iha tasi-ibun wainhira sira soe hela dail, sira la hetan ikan ida. Ne'ebé Jesus ida-ne'e, durante tempu Páskua, nia hamutuk ho ita ne'ebé moras ka, iha ospitál ka, iha uma ka, iha problema, iha difikuldade saida de'it, ita-nia todan, ita haksolok ka la haksolok, ita-nia terus sira, ita-nia problema oioin, Jesus hamutuk ho ita iha ne'ebá. Atu hakbiit ita-nia luta, atu fó naroman mai ita-nia nakukun, atu motiva ita ne'ebé fraku, atu hamaluk ita ne'ebé sente mesak, atu dada ita-nia liman ne'ebé sente la'o fraku, atu fó hanoin mai ita ne'ebé dala ruma hanoin badak. Tanba ne'e maluk sira, hanoin fila fali ba. Ita-nia moris bele todan to'o iha ne'ebé, maibé Jesus moris hi'as atu hamaluk ita, atu hasoru malu ho ita iha ne'ebé de'it. Tanba ne'e, mai ita iha korajen nafatin, hatene katak Jesus ita-nia belun ida ne'ebé kualkér tempu hamutuk ho ita. Ita uma laran, ita família, apá ho amá, feen ho la'en, oan ho inan-aman sira, bele hirus malu, maibé Jesus nunka hirus ita. Ita dala ruma bele fila kotuk ba malu, bele loron ida ka rua ka, semana ruma ita la hasoru malu, maibé Jesus la iha tempu ida ne'ebé nia hadook an husi ita, la iha tempu ida ne'ebé nia husik ita mesak. Tanba ne'e, tempu Páskua, tempu atu hasoru malu ho Jesus, tempu atu haksolok hamutuk ho nia, tempu atu sai forte, sai foun fila fali, tanba tempu Páskua, Jesus hamutuk ho ita.